Diyor ki senin avukatlığını ben yapayım diyor. Boş yere bir sürü diyor. Avukata para vermem diyor. Babamın kavga dövüş işleri genel. Şimdi diyor ki diyor ki dedim. Ya ben şeyde gördüm de bu sen bir yayında bir şey okuyorsun. Böyle karaoke. Öyle. Ne okuyorum ne? Karaoke. Karaoke. Orada çıkıyor. Evet. Bir evde ben bir denediydim. Tamam. Ama benimki seninki gibi çıkmıyor. Burada bir alet var herhalde. Efekt aleti var. Bir tane yapabilir miyim ben? Okuyacaksın mı? He. Ha, duyacaksın ama kendini o zaman. Yok. Burada duymam mı? Yani efekti duymazsın ya, nasıl kulağına gelecek? Şu kulaklığı takacaksın işte. He, takınca. Açayım sana. He. Şey aç. Kendini duyacaksın işte. He. Bir dakika. Ama ben oradan okuyacağım ama ha. Chat, Tamam. selamünaleyküm demedik değil mi? Lan var ya daldık be. Al şimdi bunu. Şimdi kendini duyuyorsun değil mi? Dur bir dakika. Seni zaten bak selamladılar. Şimdi bu üste mi gelecek şu? Şu üste gelecek aynen. Saçlarımız da bozulacak ya neyse. Aha bir yere bastım ya. Nereye bastın? Yok tamam bir şey yok. Dıt etti de. Yok bir Benim şey yok. ses yankılıyor bana ha. Yok bağırmana gerek yok. Duyuyorsun kendini. Evet. Tamam. Şimdi efekt mi istiyorsun sen? Ha bir dakika. He. Şu an ben kendi sesimi duyuyorum buradan. Aynen. Sen de öyle mi duyuyorsun? Yo ben şu an duymuyorum. Çıkardım ya kulaklığı. Ama ben seni de duyuyorum. Tamam sen beni de duyuyorsun ki kulaklığı sen de baba. Bak. Şimdi senin Tamam. konuş. Tamam ses. Bak bana geliyor. Tamam kulaklığı sende ya bende boş. He, oradan çekiyor. Hey. Ulan bu İtopya Yılmaz da var ya her şey Çek o yapıyor. sandalyeyi çek bak. Aa, Gidersen... yeni sandalye de gitmez gitmez. Kablo bakıyor giderken hala. Ne lan? X-Drive. Bu da yeni seri göndermişler bundan da. Kendine misyon logosu falan yapmışlar bak. Evet. Otur bakalım. Bunu ben kurduydum zaten. He. X-Drive. Aynen. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi karaoke nerede? Şimdi şimdi efekti veriyorum. Sana gelecek. Bir dakika karaoke vardı. Buradan bir şey okumam lazım. Ne okuyacaksın ki sen? Ha sesi de açayım arka plana. Uydurabilecek mi? Ya. Cahil cüele ya. Ya şimdi uyduramazsan fena gülerim yani. Bak şey açacaksın ama. Ne? İbrahim Tatlıses'ten at. Ne açayım? Bak zor okuması İbrahim Tatlıses'i. Yok. Onun tonundan okuman lazım çünkü. Tabii onun tonunda okuyacağım. Şey açayım mı? Lay lay lon galiba. Yok Metin yok Işık. yok. Şey açayım. Yar bana dağlar, taşlar bile. Yok. Hangi şarkı? Sen söyle o zaman. Zalın gurbet treni seni elimden aldı. Öyle bir şey var. Bir bak. Sen bir yuva kuşu söylesene bir kuşu. Vallahi. Ama bak efekte bak şimdi. Hani? Bak. Ben duyacağım mı? Karaoke var mı karaoke? Geldi mi efekt? Geldi. Evet. Şey var mı? Karaoke var mı? Yok bunda yok. Bunda direkt söyleyeceğim. Sen nereye gidiyorsun? Söyleyici sahneyi sana bıraktım. Ha. Şimdi ben neredeyim? Ben Nasıl hani yani? görünmüyorum karşıda. Aha. Ha tamam. He. Ben kırmızıyım da sen beyaz görünüyorsun. Zalim gurbettir. Pardon şey okuyacaktım ya. Ya kafaya ona odaklandım ya. Pardon. Tamam. Dur, bir dakika. Neydi ya? Yuva kuş. Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim
aldı. Vermedi Sen mi? Efekt verdi. Öyle mi? O benim kendi sesim baba. Kankiler. Ya bu çok güzelmiş. Aslında bundan bana da lazım. Sana bir tane başka Yani efekt, her eve lazım bundan başka bak. efekt vereyim mi? Başka efekt. Bir tane ver hele. Ne mesela? Ya kaç yaşında adamı ne yaptın? Çok güzelmiş lan. bir tane daha açsana. Ay, Kemal! Eray! He Mehmet amca. Aa, Efendim? benim de karşıda. Bak hele başka bir... Bir tane daha atsana. Bana bakın. Aklınızı alırım. Tamam, akıllı olun. Bu güzelmiş lan. Sen niye bu efekti duyunca Cahil Hüseyin olduğunu onu anlamadım. Ya oğlum. Bu çok güzelmiş ha. Ben bunu var ya evde çok iyi oynarım bunlar. Hadi bir tane daha açsana. Alo. Sen beni duyuyor musun? Tamam duyuyorum. Niye gülüyorsun ya? Tamam. Bir kere daha açsana. Ulan bu iş zor ha. Eray. Ne yapıyorsun? He Mehmet amca. Baba Mehmet amca. senin ne? Senin ne var? Senin ne var? Baba ne oluyor baba? Ne oluyor Oğlum bir dur. Bu niye öyle oldu lan? Ya bu o en sonki beni çıldırttı ya. Kulağıma geliyor ya içine geliyor. Ben kulakta sorun mu var? Yok yok sana geliyor şu an. Terledim ben ya. Baba niye terledim? Üf o vücut ne öyle? Oğlum bak ya. Ver bakayım bir kolu göster bakalım bir. Hangisi? Şöyle sıkacaksın şöyle şu tarafa doğru ha. Şuraya bakar mısın? Bu ne? Taşıyor oradan. Şöyle. Bak şöyle yap şöyle. Böyle benim yaptığım gibi ha. Şöyle. Şuraya bak. Üf. Kemal sen poğaçasın lan çık Sen oradan. hala yapıyorsun Baba ha. var spor. ya. Baba. Baba bir dur Allah aşkına şimdi. Yasak yasak. Vallahi yasak. Yok Şiddet yani yasak. hayır şeyde Şuranı boks- göster bir de şuranı. Şura. O nedir öyle ya? O nedir öyle? Yaklaştırsana bir kameraya. Allah aşkına kameraya yaklaştır. Bak. Şöyle tut. Bu ne baba? Şu ne? Allah Allah. Emi bir şey söyleyeyim mi He. sana Emi? Emi bu çok güzel bir şeymiş. Her eve lazım bu kulaklıktan. O kulaklıktan değil o prosesör var. He. Allah bu güzel. Arkadaşlar sizi seviyorum. Ben şapka getirdim. Öyle aşağı. Yayın bir haftaya yaparız. Haftaya yayın. Güzel bir yayın yapak Haftaya ya. güzel bir yayın patlar. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Sıkıldı, Öptüm. Bay sıkıldı. bay. Yarın babama da PlayStation 4 Pro verdim ha. Evet. Bana şey verdi. PlayStation 4 Pro. Aynen. Bir de babam TikTok'a başlıyor. TikTok. Arkadaşlar. Bak benim TikTok kanalım var. Neydi kanalımın ismi? Daha işte açıyorlardı. Açtım. Açtın mı? He. Beni takip edin oradan. Bir görün. Var ya 3-4 tane video attım. TikTok kanalımı takip edin. Instagram'ın üzerinden takip edin. Ben ismini tam bilmiyorum. Ama şimdi. sen asıl Instagramer'sın normalde. Tabii. Instagram mehmetparlak.jpg. Sizi seviyorum. Sen niye terledin böyle ya? Emmi bilmiyorum ya. Emmi diyor evde. Emmi. Kanka diyordu ya geçen Öpüyorum, sana. öpüyorum sizi. Öptüm babacım. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Görüşürüz. Görüşürüz. Kemal saat 11'de maç var. Biz hala buradayız amına koyayım. Ya baba. Gideriz maçı izleriz ya.
Dur ne izliyorduk lan en son? Nerede kalmıştık ya? Harbiden gülmekten ağladım. Vallahi gülmekten ağladım ya. Kendini duyuyor ya bir de anlam veremedi. Anlam da veremedi yani, anladın mı? Bir harbi yapalım, haftaya bir babayla içeriklere başlayalım ya. Bayağıdır babamla yayın yapmıyorum lan bir de. Adam en son oto